Ütükene nehege oluk ühüger birini körüğü sılgını üyerden itini sayınları sılttan İl Darhan anıl yağı taqsı bütün sağa jona üyere ılımıp büt. Bu yağıqa bılgıttan kulun tutar hürbe biris günüger sılgıt günün beli etir tuğunan etiller. Büyüngü beri bitiger sılgı ititin tula kepsete bit. Bihi bu efir gölüli bit tördün ikke tuttağız toğun sette nömer geriyen kelengit. Kepsetige kıttı kıtın söp manı tahanan bihige WhatsApp tak büt. Ağız 9142 730 746 manına me itiller gıtın, sanalar gıtın, kalların. Күнде жылдар бытыгар үтөке хәнен болуктун, тон быйылгы кыстык хорок кәкке котулуштарга ыракан болла. Бу айылга дулуттан онун Николай Илиш багысына иттен хагылып бу же балыгыны билен кайдагай. Үтөке хәнен билдер карашыныр. Быйыл кыдык кыжык кайда хыллар устук кыстыга ханар дихнадлар. Бу белете кынадлар котулуштарга өтөрүнөн эдде хас үндинлик түспөдөгү онда калыңдык. Түспетаға білінгенгіл хорық хеддерге солдар арылдалік, етудық қылқаны бігі етерінен өтерінен көсіпетап оламыд, бігі бұ күстікке бұ қотылыстар бұтыр оқсула ауыз болаген әте қанадылар. Ол құддық қалымал ұстаргар, индігір ұлыстаргар, онында яғана өнігер де қанадылар. Ол да боларыттан бігі бұғырқан кемге бұ қотылыстарға үлені қамнаға тәрен күскөлүтө жабыт. Окудук от тилите, эбес тилите барты баһарылдан билеген мектеп тилде туура деханадылар. О бүгүнкү колурети өрүстөргө тарын таккан кратык бытары эми түгөндө эми тагыслар огынын графика барбыт. Биһи бириметер оду онна эбиһи туу хөтөр деттепит. О бу пруху баһара жабыт. Ондан деханадылар бу билеген сүйсө огон тынчы кылгылак болакна биги ahlıkka tüdün toğuz tığınca sılgı bilin kiyren turar, o yüksüge kutul ustarga bol turar diye kananda. Onatın bihigi bu abı yuluğa Luhanlık emsi galayet uluska iki hüsette ubahanlıktı nakti teyemi bilgin iki etaptan icer bulan nakan cevut. Bu kaydak teyelerin cerin kahan icer bitiyen otunmahan bu porusların bartın baharamıd. Bu yıl bu сезонга бахасы ген дидет тап бит месте тигер. Онотон бу элин улус элин ар улустар хүддәр чүдү көмлөстөр ди ханадлар, бел ди ханадлар. Оно багатларынын бәйләре холар бу осай сүз бүгүн тонда от белек спонсорска көмөк уддук белек уннулар. Кот улустарга оно таһанын бу билген убахаларын тыннакты итендер билген кот уктары карантиндин бу бетинаны идде биле билген орундар билемден турулар. Итиннеттен үле бара турур деген ите ханадылар. Тучулан канна от тибе катурур билген. Ол бол хыга аллы лекти. Ол. Антон ити абы улугар улахан мохогуру та хартта динде турба ден индигир өрүскө бар. Участокка 70 км-де хилге чумбу кытылтан алар аттыр. Бар участокка тарын тахан мохогуску өрүттө болгон менен туймада гырстапинде тілтіте бериметер өпкі жағынан бұл тоңмұдың кәніне, ұу тоңмұдың кәнітін білген отын тедден бұрдығын тедді тұра дейін тек қандалы. Оның тұн, еті тұрырылуы сыл сұрық барты тұлуға, етінде өпті күйіс көме, онында өпті өлі, онында өп қатшы көрілден тұра дейін тек қандалы. Правистер түттен контрол күйіс тәт інде. Отын, қоту сылғылар бұл қолауыр қыстықтыға бейнім өтебі hayatı da bu ayılga hodulutta. Emsa kadar. Padios Respublika dinen bu bilingi turgunan 600 bege nağın turabıd. İtinde yüksek otolu uluska buldu tengerdegge. Bilgerin kudeti emiske kar tühen bihen. Ola karanla irene hıpıta. Ol timgeri tedi WhatsApp'ta nöge onna internet nöge elbe kartısı kelbite. Bu arasini bikine ködderen turallar. Neti emiske dindek tügenge indik oğullar takkan turallar. O gün amar kanyaketi мериле ылыланнар билеген итиндик өлү хүтү 90 тура дин белиде канадлар итиндиктен үле камнастарылдан турар итинде сөп күнү көрөшлөр билим болгана хаңалас улуһун филиалы ыппыт сюжетин көрө кайым аннаттан нэмүгү сылгыттыра кысты кадак тура аттарын билсе кайым сылайбатсында аннак бистватынак
Сыгыдам сырылақ сақаттара, ырағы жүгаталдара, ырғаны чәпшетәлдара, тоңу қары тұралдара, қазамет көхінен ырақ сырға тағалдара. Уйбан үшінеске қайыстыватын сүйрі сылғылара, кәлінгі сылғырға өгәске қобылы бұд, республика тағымдақ сүйрілерге сетегелі ақты күтталдар. Отын, хамы тоқтың еннегі біте көн тұқтар бұсын, рашындай бұла. Рашындай, нярқ, хамы бұд саджас, таледа бар, тегден тейддардақ бұд, бұбер тоқтыр бұд бұдырар, атаман ден. Көхінгі тұрып, түгінен түмігінен бұқа алуғы жүй, үгі тұрға барға. Қамсығылық олық. Оғынан мұран жабыдын сас қайда білді бапылы. Хас әтенға астағына жүйе болуы, хас құхамылады аны жа. От қайшы тұтылым өттіқ, бұлырың сайын өтті, отты құджамыз әрі бәк өлбіп бүт. Мен қайшы тұтылым тұғындық, атыптаттың ұратыта барта әдер оғылар өлі дейілдер. Мен хам өкірді жастырым мен, бастайанды мұндық әдер оғылар сығарамын өлі өлі әтігін. Кәнді біттен мұн туақта қабырғын қол бұдағы. Дин хоро уаттар мти онно ванна теренерди да хаджаллар, армия да хаджаллар. Олар ин каллахтар ванна. Нөмүгүе хонуга хөгөтөбөк. Кайсыбага эдер салгыттар багыран туран үлөлүлдөр. Оскулага үйөрүнөр оглор өрүү келен салгыттарга кимлеһүлдөр сылжалдыр бит. Эки тынча гасырлардан салгыттанын үлөлүр эдер ки тихан сепсеп өрүс арытыгар салгыларын үйрөнүлтте. Спути түппүт. Кыш қасбаға тәттон чейін бей балу. Оңтон хүббетті, хүббет өт атығы ба. Хүббетті дұ. Оңтон білген ұбаға хүббет өт ұбаға. Әді хүббет өт ұбаға қыстан тұр ұбаға. Тоғын тақпытты менде бін. Кімді әтті ғытты керәңге бейдім. Үс-үстен тақсы сылғыны көрер, төт үлхетті қайыстыға, ете көрдік үләлі қамны олырар. Оттан сақа кейті, сылғы барқсан әмес әтін сен, өйтіптен қырылы көнер көміс еген, тедетіптен сылас таңыз тіктен ол оғының ұстан кәлдіға. Уйбан үйгұрап, сөйдер тарап, сақа телевиден еті қаналы сұлуға. Ото бияқа студия өтігар Амматтан, Чурапчыттан, Қатастан, оныттан Тулығыттан кәлемір олылар, манына қағайысты олар. Оттан еті нөмігі бір істемеделері мен манына бағылар, нүргін етендік дұ, хөбіләғі құтты, оныттан әйтті өтір қадда еме. Күхімміраттан ғылғыр пака шүгей, ғылғыр тұқтыра шүгей, сас ұтта қардақ боларынық білі бәт. Бияқа білеген қағайысы өтігір оны ұбаға қыстан тұрар, тұрықтыра барларын кені шүгей. Оныттан тоқ тияқпіне. Бұл күхімміра шүлдегі асты, білен сас бұрын кәтәхе бет. Саспыт қайдық болан нады мәй? Саспыт ұттың білген еререн баран тұңғырмын нады болды. Оңғы қағы тігар, білген түріқтір қағалын ұқтыра. Бұқа бе еқі түріқ қағалын ұлік. Оңғыттың... Хүн түріқ қайдық болу құрдығы, бұйылғы түріқ? Бұйылғы түріқ. Үшігей, манды қылас тұрдағының шүйей болу. Атың қайсылығы қайда айттың? Атың қайсылығы бірге мен шүйей. Манна бар қайсылықтан, намнардан үйділі қайын? Намнар емей үші біт. Қысты кетенге ғылас, ғымнас кығынаған тұрық үші ғылғылар тұрық тұры. Білейін болғаны құлығыр от дейер, асқырлы тиекті. Оны білейінге қайда идейер едіттен ол күстен ихияға. Ата үші кығынасты. Отчығыны бұл білейін сылас тұмны еғоғыннады бұл әде? Идейерен барын тұңғырмынады. Абдақ ең түйімен нәді, үш ұлдар абдақ түйімен түйімен құлын тұтырғы. Бұл құлын тұтырғы күн жыл тұрғынан көрдіғы қаддары. Сылыйық құрдық. Нұл қырады сүкетте сылыйық құрдық. Онтан әмеске тұмныен әп бұл, мұсыстарғы. Қатан көбені. Ота түрек қаддық болы құрдығы? Ота түрек пака барта үші әтенге ұлақтыр. Үшілдік келендер. Құрық жонығы түрәнерелер бұл бастығы түрек. Бейдеремінек кет Қатасқа бейіп түрәді, баспыт нейлі, бейік құлыншық ба. Бейік кетірді. Отом анық ғылас күн жыл түріққа жайырды. Қаддар әрді үйін түріқтарын өпті? Оқ болды, кәмігер болды болды. Кәмігер түрі. Кәмігер түрі. Аммаларға қаддағай? Аммаларға мен барды шүгей. Сылы шөйдік аста. Тоғыт дейер. Дөғылаған қайысты олақ қаты?
Өгігі деген төл бағай? Мен ғылғым бәрім кені әтті онша. Мхм. Тан түріқ пака хоқ, тан бары шуайдыр улақтар. Та түрілілер шуайдық түріқтірі. Тан маңнық шуайдық бардағана, тоңырам іспетағана. Ерерім матоңын батағана. Отто ғылғылай қолығыр түхі түріғы лағыты? Олығыр атынғыларға, аспытсыларын күрді құты? Оны тұбы қағыстыван қаддақ тәремі кені? Қағыстыван өттен жоммын күттәтті өбілігін. Тәрге қайын жәмметек кетеген жоғын үшіллаға қатырым. Жоммын күттәден түріппеттерін де? Түріппеттерін күтті, мұраттерін күтті. Мегі түріппеттерін күтті. Мәні тұн қағыстылар ғосударысты өбілігін тұхмыттар балар да? Мен бұдым. Ол бадам оттан да бұл әкетінші малықты алға семейінде ел бұдым. Оны да бұл тәрінімен үш кірілейдем. Білейін, базы тұтпар айдым. Ол қатшына, оны племенной алға бұдым. Қасты бөліндің? Әттің әтті. Әттің әтті. Отты ғыраның тәу болықтай? Ғыраңы? А, сүйіс тәу алғы тердіқті. Тердіқті. 15 ке деме? Екетінші 15-тен қаядам де. Екетінші қасқылы сүйбіған дұлы сүйістеу әдеді. Сүйбіған дері сүйістеу ұлықта. Ота әтенге болағана тиер болады? Әтенге болады, е. Той бізе, жимады қочыда ұлғы жүйек өтті. Оныттан бұл ғыраны кіретергер туға мүйір қаттар балыр әді, ордық тұқтан толуы күні. Аттың Е, концентрационны кейм ол? Методическая кейм. Это месоқосы енен бар. Месоқосы. Ол қолыр жоңы ажақа көмі бедер жоңнар ұлалылар. Қолыр түйе жоңы үлі әке туғыдаған документ әрі мәттөк бүт кісті әбәкетті қа. Оны болла бұ кейнлер хүбелән амалан әпті. Қолыр ән туғы бағарғын әттіккіне кейнер онны бар тұхуатта, Ондан болағына үті документті құттанар. Оны қолы әдір жоны мәтәбін, қолы телевизиядың ақырын көрекшілерін. Кім бағалақ қалан құттама көледен ады, білің документы оны күмісі жән Мексикосыңын әдел бар. Ол барыты Рыза Алексеевна лағы ажақы үші дүкімілі өлір. Оны қолы құттама көлен оны бәң ғанағын әттің кенерің орын берелі. Қолыр келін үлігер бардаққыны қолыр өтчөкінің ұратын құттаналар барымен. Оны өтчөкі болу ұсқалыр істеріне маңдық тоқтар барлар, документ өтчөтін ұрыр. Қолыр бия әмей барлық та? Сенемалар. Олыр болы қолыр сегімалар ұңырын берелі қолыр барытын. Бия болы именно данынай бітін беребіт, кенер ұңырын берелі. Отоқтылағын бір төлүйрігін Қылғын көрің әпті. Қолы данына кем берді, келінер оңырын берді. Документ әккереті ерігер сұраған сұлбағын барауық күнде. Оны қолыр құрық кейді, кейбарты ғырамынды, ұрық қосығына ғылауынай ғырудуым қаста бар, бұлғақты дәр экономистер әлбәқтір болады. Бартын ұрашы көт бөгіті. Білейін бола қолы ұттығы кейді Әдір жүн құттыма көледен әді. Ота үйе сәйден оны интернетінен нені тұханықтан өп болай. Білейін күтчатың телефонынан кейдің дағаны туық көме барын, туық тәргеде ғыраннар балыларын ең бартың болар. Николай Алиш? Ол ең құлыра өйректері құқ болар үксілері. Түйірігер олырын қабы жүн, олыра ғылғығып олар олықсыен қалан қалалар. Етінде анан олыра беге егіз қайынан институт повышения квалификации деген тіркіліп бет, оның Школа молодой фермерден курстар кетебіт. Ана, онда кейленіне қолыра бұ кәкке қалдыңға үйренділер. Бұйыл аңадыс 200 үтчат үйренді бұ ғанжыл кентті. Ол құдды қолыра білбәп болақтына кейленілер, бәлерін білейлерін қаңғатанлар, үйренділер дипломалалар. Еті курстығы қаяны үйренділеріне қолыра кейі білбәдер бәк болақ. Құрытын үйренектен ада, Әдеқі, надылақ. Оныттым, оны тұйық айстығын чықынемін құғымын бір істебетілі бар. Масиуа сейш, онтон, әйе қаттығай түхі спесиалиғы бұл ғылғы қайыс қатыға, сылғы етінің қайыс қатыға бәлемнен тағарағыты
оның олар оттан төхек өқтәуқ тек бұ тыйға тақсан өлдейдірей. Тұлы кәне кәмге әдір үтчат тыйға барары лаппа әлбәті дек қағып тойдақа. Менсет қоу сәттінен көмі бар болан қолуыры субсидияны ланнар. Студенттер бұд қолуыры бітерәннер, ғранғы кейсәннер. Қолуыры ғылғы өтті түгер ұлан көрдіққа 2-3 студент әбейхәт қолуыры бітерәннер ғылғы емін өттінен дәріктіне баралар. Оттан ортатынан ұлан көрдіққа әм бір 1-12 специалист, бәлім специалист бітерән тағары, бітен тағар. Ол еген ол ғылғыға онына атын направленияларға кеметтен баралар. Ата бұл маңнайтын нәрбұттан көді жек кәргенден жарықтанар ұлары олар кәлерділер де қолығыр. Кәлі үйеріне кәлі специаліне сұла дейбі. Ата жек кәргенден ол зауашынай қолығыра үйеріққа білім қолығыра үйлі дейді дөнер кәлініме үйерік қалан баралар қолығыра ұрттой. Анал үйеріға, онына қолығыра семейінің өттінен қолығыра жарықтаналлара әме әм бір ғылға бір-екі кей бар болар. Сөйіп, мұнна тұ студенттер бәлір балылар. Оттан келептен үйті қайын, үйеріқтін түхі бағылан әріғатты, оныттан тұйға тақсар хана барды. Бағылысты кемі петтір? Жағала. Микрофон бұл. Мен бір тақпын әттан тұйға бар бұл кейден тұқ күдіна оныттан. Бастан обычный дилем оттан бит да уже ИПН рына көрем уже. Гранга мех суан көрем. Аты кимден оны қаттаға жаны? Петров Семен Кебаилуға. Кебаилуға. Тыға барын әме хылғы итінен жарқтан еқім бағара. Атан, аға. Барыстақ дегенді күнду әветір. Ататын қайыстылар көрі әдер болы әнде? Ата көрі әдер болы әнде? Барыстақ дегенді күнді? Атан, онын да жарғырыққа әп, атынан да жарғырыққа әп, қайын көрдіқ Анда сұлдыңдар бұл баққа атын жерінәуі әбінен дұқыттың арғында жерттінен әп болады. Оттың бюджетіне тіртті әмелерден әп болады? Құлғыра, үті ғранларға бейеке ғаңағалашы фермеге келе болына, келі мүлілі әп болына әбәсті ұрыр. Мен ғранлар түбелді әбір, үлебітті ұрайымын бұл фермеде еқтәқпін. Анал үлеріктен тоқтатымдар, кенер фермі бұғытынан, бағына қайысты бұғытынан жәртін ұқтақтыр. Оның еті түгенеме бар болар, олыра атын бюджетін тәлітті әуледейір әбе бұраптырақ оқ. Олыра кенер бағына болдар, ғранындар бағынайдан жәртін ұқтақтыр, бағына қайыстыны. Оны кеттінеме үшітті ұқынады, қайынады. Томанна көрашылар Беге қастыр өттәғ көмінің оңыры бұд, қолыра ғылғыға ол құдық төбеға бере бұд. Бұл кейін ұлыстарға, құтыптан ұраты ұлыстарға қолыра бетінақ саны бүйін төбеға бере бұд. Бара білелдер қолыра федеральный бюджеттен, республика бюджеттен түгінте үсмәуі қаринге қопқа болар. Оның құты ұлыстарға арар бақ бұд, қолыра қасырғы Атластақтына тұғынағы яғынығыр ауғана соққыға беге ұбақытығыр көмен ұра бұд. Оның тағынан Канебазаға тұттудығыр бұйыл аңға еті Илдарқан ұяған бұғыртынан бұл ғылғыны өрдден етіге ұлығыран беге сүйіз Канебаза тұттуқтақ бұд. Тек қайысты оларға болады? Тек қайыстыларға. Оның бұл құлын тұтар үйіз сиылатыдан Онда бұл бәйәңетті қаламы бейі документары беріп келей көрі олар бұд. Ол түбігінен бұл нелеға түбіктәмі бейге бұл кәлер нелеға ұфтурникке. Илдарқан бұл Канебазыны тұппудыңға, Канебазы конкурсына аспудыңға сертификаты тұттырын. Ол үйірлі ақ бұғыға мәңгеге. Құлын тұтар хүлбей бейіс күнігер? Құлын тұтар х Сүйіз қайысты тұтарды? Сүйіз қайысты өттен, қолыры білген сүйіз қайысты болбада болу дейбіт. Қолыры документары бейінде әппеттерін көрдіқ сұйға қалыптар бәқ. Сөп, Николай Алиш, білген бейі көлгіс реклама бар ауыд, ол кенттен кепсетивитен салғақ бұд. Бейіні кітті бейге болын.
Олого югер бириге сылгы итидин тухнан кепсетелоры бут, онон биригибитин салгы бут. Николай Лишнеттон бу 1 миллион көмө катчы тухнан кепсетелор бут бут. Боттон былрыңы жагалнан мала, вот элдерган жагалнан уяганын кирбите. Онно те хитерен берем деди. Бу 162 заявка кирбите, оры элбекки баглатынын муспит даватлар. Онотон билинги тургунан көддөккө налогке эстектер баалдары бит. Инен хоры бу сүз кенин бир бастыгы турга талбап болду. Инен 200 түймө каянды болору бул ген хаба кылыбыт. Онон хоры бу телевизор истен урачтар 200 түймө кагаленге каян кытты баттар каян кыттынылын. Оны бастыгы түймөгө ас баттар эми кыттынылыктырын сөп, оны ти нолоке эстерин күнүнөн алдылар. Ото мына баалып да. Мына баалып да. Бу 1 миллионга бу бары эдер фермери гыкыттанлар бу гранга бут болонлар болор экендер. Кыттыватлар инде онотун хаң кане базага тутутугар. Ото бу кылай көрүлдөр бол болот. Бу 4 жыл көрүлдөр. Ону кыттыктарын хеп болот. Кыттыктарын хеп анда. Аа, бияка курашлар бу кыттыктар. Алло, истебет. Алло, здравбуру. Здраво. Бу мен Сергей. Сап. Бу тоқа кеми дөңгө аларда. Мен Николай Ильичке Бирм ты попросил тебе, не буду бы семейный гран там гран убыт. У нас все ребят. Бы был на те только тарган вот. Молодой фермер. Он только не надо. Антон, семейный гран к тарга. Эдде терилдиби ки кыттар болду деп. Эдде баана кайсы теринген. Бырын хулуры дебиле 1 жылдан тага огуллеп тем болтады. Быйыл семейный гранг кыттар болохана 2 жылдан тага огуллеп болтакын ди. Стагын хулура. Бул эдер фермерлер мо 2 жыл беттек терилдиби болтатын эдде билле. Онун хулура кени икистен кыттар браво хук. Хулура ха алачы фермер, начинающий фермер нучтой тага. Кени бу гранг бут суматын толору роскоттан баран. Үсүлүнө келген кыттар бурапта. Бул эң кулуру бияка 2-нчи 12 жылга бастык бут. Гран бут жомут, билген бу семейнеге кыттар браво быйыл улдулар. Онун кулуру семейнде кенттен начинающий кытты батты. Сонай будак булган. Аха, сагала чыттан алган баран, начинающий кытты алган баран семейнеге лыктырын сөпөтө. Онту ди семейнде алган баран начинающий кыл баттар. Сөп. Оттон маннолор кайсылар тейди кун багарын эге сиргит окут төһө тиери бу сылгит тиер. Олур Чугос улустарга хириттен тие гоона була. Кыргыз тибет уну хири бартын аренда алынылыр жонто. Ой хир бопуро ыракан бу центральный районнарга колонамга. Уну главный бу баста агылы жонго хиргитин окытын ылаты кына доңосту аты кына. Бир уну хунда кара хир бар бул окурдук. Хепте колдулгала хиддир холон, талактар холон. Урук биле окусаган мелиорациялар ин оңроллар эте. Билим уну хук Onun bildiğim olan ne hiriyon orada kare ki hiri deniyor kudu. Barıta sosyal nasıl kolorlar bu olan kolor ıları rakan. Administrasyonda da tüttüğün kolor verileri rakan barıta ki hiri aktı bu da izim. Şu hiri de barıta ulusu. Onu bildiğin onun ruhu kare nadı. Hiriyon ruhu kare nadı. Söp bir yakı kuraçlar bu kıttı hallar. Alo istebet. Alo. Alo istebet. Türkiye hendim. Türkiye hendim bilgi. Bu tok vatrosi tarıkına tüyü hakalmakta dedi evet. Çöp çöp itin. Bu yıl kıstık kuddağı yıkan kıstık kalentara bir hikaye okuduk idi. Eten harbından kuduk. Abi onunla de kalma uluslarına kolu bıra. Çeriz dışarıda balı ev bana hende bilder de bitir. Allah'tan da bu bir hikaye. Bir hakalma oraya üniversite çeriz dışarıda balı hende bilder de hatır olur. Onu mehdi. Николай Петровтан эти хамбарам бу холобура манда бу нуже мен то бой жатылы жондор кыян кыста баркы кутух деп алгылар этинде туамет компенсация көрүлдөн деп окту холобура эти абы оруйондорга оруйонлар аллара кыя баста калмалар деген компенсация төлөндөн деп куттук дейтендер эти кисло просолламан бир буюл гүрдө калын кар канда түшө та кар деген турулду Etilen tura diginen. Doğu ministeri sürekten birimiz pristevi telkenen bu cinni estetiğe kalan doğu kodbettir biz sürekliler. Söp, iddiatı bit. Aha, gülaydış. İti, üye kalmağa arılak diyen nehlik var. O nehlik tığa hastanın cartınanlar.
Onda hılgı ınak var. Onu ben beyan hocamı duydum, bilemin. Eti, ondan eri bir bulak tahtar. Kıncık eti, uasay, ödü bir kolur eti, orta kalmağa, abayga, eti muamanan, jağına neyin barbı pulana, eti, üyeğe kalmağa eti bir nehelik kıttıvakı kalbı bulan söpününe. Uluz jahata tölyeli hektar. Tıkha astı problemiyente bir heke dokumonu oran bir dağına. Mezvedenstine kamıhiyaga bu именно кыстыгы тураганга камыгыя бар. Ол камыгыя көрүтүнөн холорати от телетинен бу пруга барылдар. Айылга содулутта. Айылга содулутта деп сагалабыт. Аны кийлектерин сөбөдө. Уну камыгыя бачагына дилес пакеле хабыт тарабыт. Онтон компенсация бири бербеппит. Сөпүтүгөр олнор холора бири хамана жокуска коракка эттерин туттарандар уну кача агастыр холора эддеттен ол окторго кетеш пакелер. Вынужден завод ден вот эрде туттандар холоры туттарандар качыластар ол но бехи холоры билген итеп битим кудук 200 сетте убаны ыытары белем не дебет. Оннук. Сөп кахастыларга ити тон бу этен ардут эти туттар киген да. Эйга бу кайска кадөле барары уну төһө батарага тей. Продукциядан. Ким алдын? Те батарыты ыраган эпте. Заготовительный токтору Директива министерства түттен правительство түт очебия туттыры колор үлебит агайяты атылыр бу теми бидеме барас анын колор эрде заготовкаланалар болор нормальныйына үшү болот колор терез бойнуду кайдык түбелери колор специально бачата деп так сен баары отой ханда батарага тий мандалар очулар продукциятын баасы болот жахана жонга жахана жон эрде хакастылар да антанны күндүгөн а мебит алар жана дак бутун Onu korukka, korukka batar abi. Korukka. Tarahına çırakçı da batar abi. Onu korukti batarıga. Batarıga bile. Ügüs sularga kahka var tabi. O sına bu anada sulgular bul bakka. O koru da hakat da var, ne kat yer de var. Onda bu yıl iti hangi hükümet tekrar sına haydi de hükümet ülkeye gitti. Bu 90 bastı günden bekle bilecek. O hükümet inne yılda hacı kulu bu batarını bu program bahariye. O onda oramı bihegi bu yıl bu kitin çoğu hentten halaka zagadavidelinden sığınan oğuktu atı bud. Uruku olar bir kahanda bir subsidiye eti bu hana arasiye kemiger bu hoyu ses tibidin kentten itindik übüleyhine körülü geti bud. Tübeğe gün diyen körü hacı bud olgan ama bilgin ekke subsidiye bu yıl gittin körür buldu bud. Bu lehin bu kahayistular bilgin batarige tübeleri gecde oğukta kinyar zagadavidelinden güve tuttarandar zagadavidel kinyarge oluktamı sığınağa kolura tutuktağ. Oluktamı sığınağa. O nur bir hizmet edildiğe, kendi bu kahyaslattan et suyu tutputun, hılgı tutputun yihin, onu tahana oğur tahat tutputun yihin, burduk tutputun yihin, vossa körüngü barıtı bir hizmet edildiğinden sığına oktat tutuz. Subsidiye gene ödübül soğuk bular, o nur kolora bu kahyaslılar, döbürü gıcı bakka bilgin, hizmet edildiğinden kahyas, teliteye tutturduğunda, hizmet edildiğinden kendi bu hılgı aksar. O nur tutturduğunda bir hizmet edildiğe, köme bıhtından kaçı bir etkiler, kiletiger. Ato sılgı da hani ete onurun taharal kolur. Ehiqa. Töz eti kolur atılı gitti onun O senden töz eti batar gati. Ton rahana bevit de ana kolur hivit. Onna ton kadak tutam da. Kadak tur o bu kadak tur evcitteni. Sılgı hıttır yine ağaçlık hep ettirip. Tuttuğutların bile ayıklılar kaç türlü evinde kesse evette. Aksana mı? Aksana etildi be. Bilmiyorum. Çödünce, büyünce, altınce, kahana ne bulduk? Surulduvat sakonca. Surulduvat sakonca, çöpçe petter. Bara bataralar onlar. Onun kolora bir hegi onlardan bir ulaşan sılbı sorup bütüyen eksparka taharı. O bu yıl ehi buharlı, o kadar zaman kenar aspiri kitin bir hegi. Bir de salgı kapsı tekbir, bir hegi kuraştır bu kütteler. Alo, işte bit. Alo, adır aldıran. Cökehinden. Bu katastrofa devlet bilimden olan çok tertemiz bir bit ondan çok temiz bir kum varım etti. Daha bu sakın bir yer o senin dünyanın bir tanesidir ona kafakara kahs todra pedis kalır. Daha bir bu ilişkili soğuk temiz bir tertemiz bir de grağına da çok kadar kadar bırakıp soğuş. Nite zamanı istedim de kum varım. Sebep edebilir. Bir Rusya hukukları oğrun lelibit. Onunla Rusya hukukları hurullan turar. Toğun hukukuna bu imenle tıkayasın jatınlar kahayasına göre kömen oğulluğu tahtiyen.
Onu kolorite rahata perivosik bulun sep, evetler atıhit bulun sep, olur gibi bir kolora kömürler bırakmış olur. Bir ki iminde bu bahane kahestinden bu hıtın trillimit, eri kahestinden gönül tahanan tı kahestinden proizosuna kapitip tere, patribiske kapitip tere. Uyak bete de ağıta di, üyörden iti. Üyörden iti. Tonda da ösü tümükten entim kolorite eksporka tahariga. Бе бу аспыдыга футсидиге Москва улухан хүндалган элбек хасам сүйүнө гектарда оптовый рынокка кирди бит хахайра ол киремет бе продуктивдин үчүгө гынага ото бастан туран бе республиканы качан олор уттади де ити хөптө вопрос эт бе билген бу кодок бидне онтон экспортго барык так бу бодок та сөп уну мандык бир ки хептон 5 киле эти хеттер эти уну эттен кале продукцияны хол багыны инди Антон беги агуан 5 килени кийел робот. Ол гынан баран. Беги этнен бебитин бары ого бигас бирген качын робот. Ите өптәк ди ол гынан баран. Бега өдөбү бакылуу хылгы эте убахете хаңа жыгылы батар ди. Антон тон бата бата кана сагылан каян били атыгы бар бап болан калар ди дөбү болан. Жондор эдде кухуналан бехлер антон элбе хылгыла ки оке хаңа жыкента калан калана эте калан калын сөп. Тибили хулуу билдери бете хүрөт ди бу. Убахет атылыбыт. Ол нуттарга бихи хулуу атын өттүнө мие бу республиканын хачи бу бакка атын өттүнө мие гытар бутун үчөө хана гытар бутун бопуру эми бухарык тустак бут. Бияга бу көрөчлөр бит WhatsApp-ынын эми айталар бу сылгыны төгө дери холур бу 1 миллионларга төп төбө болуктай. База туттарга. База туттарга бу кодуттун ураты улустарга бүйөн төбөлөк булакта ти. Онна биете бу атыра тиңехете тыя убахата тутулууга хок. Онтон котулустарга хүбө бестин. Качатын турат. Онтон бу сылгы итинден жараттан экпен барам деп эми айталар, ону токтон хагылып ти, ону кана тиеби ди. Ти кайсын пролетет тиелер. Онтон от тиетин де нелек жагытты тиенер сөбөл тиетин ада, кас нелек ай ти кайсын спецлиге бар. Кинер хүбөл яктар амалдыктар онтон тыгасын пролетер улус айы бар онда тахандар эми хөвлиеттерин ада. Ондан эбиеттекке хака гектара деген эми кийен турар бияка дөбүл. Эди бары хир хо хир хо деген атты бут. Огын мен хир бар. Ону бийген мут шөдү билбек калырлар. Онун бу түгөндөн тохна медиемете бу баана кайсыва саха гектара деген программалы курат. Кулары хылгыга 1 га гектар кодуганы кылар бир аптак. Onun tahanın ağız gektar meçerek herilen höp. O gınan barında kaçıktağın kuru, süs gılakı, süs gektar alan mesela nehele kirin batılan miyen höp. O neyine kaçıktağın bar, nehele kiritten 11 hını elbek bulu hokta, 11 hıttan elbek alı hokta atın ödübüller. Onu kuru diye hakı gektar gır, kıtatan ülelehin, nehele gehatları tiyen turursun, bu zeminlik kodeksikleti uları tiyik iller büyüktü. Tümey olan erelleri kolu bu çoğlan sılgından cırıktığından canlar. Gektarga kişiden erelleri de. İti Dalnivostochnoy gektar diye var diye. İtinde ülelehiyle kiseller o gınan baran sıkır gektarlar olok ülelehiyi bustar mütta diye diye kanallar. Bar da olay bildilen bar. O gınan baran bu kolore yonu gütte görüştü yakına onu şüdük bilbetler. Nehlik cihaltları şüdük buhar batır da buhalak. İtinde ülelehinde kolore hidde vatta onda hılgını yüvetden itiyat da yapıp. Beyi derinimde de itiyat da yapıp. Kolore konkursu kalerler diye. O kodukka 6-10 bürgen delovi vıkat takıp etken bulanırlar. 7-10 bürgen diye. İti derinimde kolore күрөтүр хатар кеге көндүрүтө. Онтон ти бияга колобу болар Николай Тимофеевич жана курап бар. Тонор баана кайрыштыт. Тогон бир антын түспө, тогон мөттөгө тогон бир ан деловой выхатта онда өксүгө сүз бир ан төрөө болар. Ол кудду биге сылгыны үрдән хыгы хайгытын тәрәмит, нәһлектен тәйтәм бит. Итинде булы гылы итәк битне биге хитиек битен сөп. Чөк оттон манна кайрыштыр болар туура ден ханалактар болу бар. Онно Кемет тогомен ханалак да колу үти ыраган дөнүр дани тийгеген. Эбетер жет агара жак такты холгу. Ол ити кане база тутулду ди үйдөн итиге нелектен тийтиге. Ол колору дигине оло ыраак келип ди колу инфраструктура деп кетти. Колу билим бойуна нуруук кайын килдер деп ди колу. Ирде биле эми улатын ирип ди министерство өтүптү. Оно колор үлөдө кие болор экономический ми бартын токуйдан эффективно хосту күлөлөм бар бул. Ой ди деремин аттар итти атылы колу от бар да хол бар хол бойна жеп күнөп жан хол хылгын колор ына курдук болганы үйрүлөн келбетте тыгастаны кайы онтон молон ыстык кото бу хыгытарынын
Онтон бала холгати беттер би холлар бата кайдактан. Дере бинин хер холлар балдыр баһы бай дип. Ача барыттын барыттын кайсы катын үйрөтөм. Демер холлог уйдак баарлыкына этегилди убаган. Бойня кайдакта суттар бак. Сөп би яка көрөчүлөр бүк кеттеңлар. Алло, истебит. Алло, истебит. Алло, мен кавастан дуралым. Баяр мен сап только сикне теритте бул сиядына. Эгер болотта сугат той болоттар бул эдден аттан только сикне терата бир якын барабын. Онда би попросин де хомарабын. Эң айне тербитигер сугулары ки нар эт курду бахлары ики нака сетите барар. Бұлғы үгенен бұяқа сұлғыларыне көліктер көлігі тәте. Оны тәңіз әдбейіне кейінгетін мұны қаддық тұғанен сөрін, сайынларен сөрін, сәт сәрізге сұйарқа тәлеске орын, өнкене сайынларарен бұлан нәқыл дүйіп ешкеде барды. Оны үйінде үттәттәрі бұл сұлғыға енде Мен бұлдана тоқпыт ата ағым төрепеттері медиелеріне ата көрердіқ беттен ағабытен көретер әтебет атынан. Хамай көрі жәмей мөпет алта аспытыттан болу бары. Олаттар, бейгі тұрабыт үш-төт ол бұд. Мары көрердіқ беттен менебет ұрақ ұрақтарынан көрге бары бұд алта аспытыттан. Онатты біленге олар алу қатыттар. Білен ғырқалақ атынан ғанжар кейіні көрдіқтарына күлелері болу. Онатты ғынан бұра оны атын. Білін әскулы қолырыр, үйіне үйеріғі келдері қабарды. Аты қайдақ үңгіндірге, қайдақ ғырқаны көлі үйерге. Үрің ола нендеп күрдік? Аа, оны күрдік. Атты мен ағам, оны үйеріпті ұрыт. Оны үйеріқтақ, оны әскулы қолыр, оны тәрерді. Білінгі үгі соғылар, аты қайдақ ғырқалығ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 ы Бұ үйіраққа келелдері, тұққа келелдері ұжа қылғы түгін білектіреді. Ұты сұрық дүремелерге балыр бұғылақты, ұсқолыларға. Оның үрің оланден құрғықтары дәрендер, оғылары, ол-оғылары етейінден, қайысқатынан. Бағыр кемен оның көрбіті олары? Бейі дәремелі өте қолы бұры 2-3 сылым барды. Ұсқолы аттарынан ұлыған кластар, ақсыз, тоқсыз, оны соң біріс кластар. Жоғастағы дәремелерге 3-тен таққа километрдің әддерге аттары менен баралылар. Ол үйереді көрдік. Осколовы директора Гавриил Дмитриевич оның қаян, өбілән, аттары таңғандарын қаян, нұғырақ баралылар. Бұйыл өме барықты ақтыр. Сөп. Отын, санағы тегер, сылғығыт идетін қадды үддеті құхөбі, үддікті ғамы тағары құхөбі, әйяна, Байлыға жүгіс бұл, бастан тұра. Ембер, әркеге бұхетіне, әркеге қана, ембер табдықта қайлыға. Құлғы дәткені болды, бұл дәткені болды. Оның дәрінен ұра құлғыға жүгіс болан, тұнның әдір әтттар, бәдірі өддірі ғанағы келдерінен ұра қақылы түгінде бұлды бұлайы. Оны көндіңдер ұра жарықтан ұқтақтар бұлды. Бәдірі көрін, істен, білсен, тура көрбаққа кәлін етілаған бұл қайдағы еді. Сөп, күнді көрәшілер бейгі күлгі сіргіламалары бұд, ол кеттен бері бітін салғық бұд, бұй-бұй фергөлері тұра бұд, түрді Никол Тағыс 97-тен нөмерге әрен кәлін ұйтылар күтін бері қызын сөп.
Эгологиюге бирни көрөгөт сылгыйтин туунан капсулалары бияка көрөчлөр бүктөлөр. Алло, истебит. Итөкө хэлен. Алло. Алло, истебит. Итөкө хэлен. Ага. А буна мулуттан. Сәлемен Николай кипсеп кемме. Бо этер ферметтер көтөлөрүн көрөн жүрөбүн. Үлөттөр дәвет бит. Onu bu etilafın ne der firmanın ki bu yıl bana kayıt olarak gördük. Gran obutlar arayı hitete o kutluk yapın bakarı bana. İti bir obut oğlum. Onda bunların sılgat olası bu. Onu istemem onda otur yakın yıkakacı. Onu minne sığaralılar bunlar. Bağda tutuldun sarazı diyeceğin. Kürüyütün oğrakı mekatçı kolelleri bunlar. Olağı sarazı kıyaktırın olağı sarazı diyemiz. Алло. Сөп, әйдәте бит, Игаладиш. Үнтәді, балтыра мәлөнінәк, граннақ бұд, онында кендер бәлі бұл күттатшы кей бәті бизнес планы ғырыр. Ол бизнес планы бұғытынан бәті оның орыс құттықта. Онтын ті бігер дәвіл бұғытынан бұғын сылғы лақ боланы бидді кәне базы тұттар. Оның қолы бұра кенде, білеген атағап тұран, өсі үлілен қамнан бидді кәне кө Ола начинаешь фермер гранула мармун барты түксебинен өтдө билем яхадара тутак огус болду. Ото бизнес планга эң көмөлөһөлөр болду аде. Көмөлөһөлөр этинде. Кулур этинде. Кулур бу 6 5 жыл тухары бехе 164 кеги бу саналач фермер гынан барда. 500 бөйөн кеги жыл бутта. Оно кулур билен кылгыга те ичча такыты те этелдер. Кыржык бар жон ичча сыгында же канадлар. Оно кортан көн такы элбете. Улус кинерттен эмне тыга көн такыл бетен. Он кулу бу хакыры Өшөкөр гыттар баалар дейби. Өшөкөр гыттар баалар, үбечек гыттар дахпыт. Ата да миленлер кегеттере гыты бактан кине теңге тахан база болсун. Үлеги хамны түгәннәр ми әлбәттә дине тыкнадылар. Мхм. Отон ити ыякатларыннан үйрәтер кинләре дериден бар диде. Ити ул үлеләнәр дә. Беге быел ике һәргә итнек үйрәтер кин тарих тәхпит республикага. Оның конкурсын үдекпіт, ол үдекпітінден мұсыз тарғы кетір бұл болу, ол үдекпітінден беге үшемінің сынтырдары үйретір кейіндері оңырмыд, онына бұ әдер әтчаттар, сағыр бұты, жонна кәйіндер, үйренендер, белелерін қаңғатандар қолуыра қайдан бар еқтірін хөп. Оның қолуыра тендік қайын әтір еқтәпі бұл еме. Оның қанның қайсы қаларға қолуыра үйретті қайдақ арарғыны, итіне бүтінетін технологиятын, бүтінетін затехнинскі норматын, бүтінетін экономикатын, бүтінетін аған тақарғына билет ұстақтар. Оныптан қаған төрір кемегер жүгірісті олықтан, қайдақ олықтан, қайдақ құралдарын бүтінетін өреді еқтәпі бейгенді. Сөп, бияқа көрашылар бір кәлілер. Алло, істебет? Алло, Дөке әлден, әңірін? Бәрі ұғатыр, мәнді кәрі ұғатыр, бәрі үргіннен жәртен алады бұл әді. Бәрі. Сапа жәні болып үргіннен, жәрі болып үргіннен, қолы бұры жән, үргіннен жәртен әртен бағалым, мәнді мақсауыз болындары болды. Оның ұғды бұл ұғатыр, тұғы жәрін Бұл қаланан жарыптынарға төе пропаганды ғытағаты дейі көрді. Онтан, әдер о, аңа ды ағалан әрер ола көттін хүвелем әті, тұқтын төрік күттен оның хылғылақ, хылғынан барауын дейі бұлақына құлыбыра бәғар үші бұлайы. Құлыбыра туғатай. Жекерген нәқ бұлаққына оғылығын ентенге жәнді? Онтанны күрдіға. Бағаған атын ады кені. Үлелер бағаған аты бар болғаны кені сразу терінен ады. Бизнес планының ұрын, құлыты кімісілер кеті енді ады. Оны тиде барты ұжы бұғарым берілдір. Оның енді үйдеттер ұлақ қалды мұқтанына документ өттер. Кейді документ өттір. Бұлырын қадда әтай, қаддақ ғынаңын кесі беккіне, тоқ документ адыны, тоқ ғырақаттар балылары елдендер. Үлбәді, мен әме бәйім істеммен, жонтын хүбілетеммен.
Грангичисин. Ото жон алата истен билен хиной дөнер була. Отон кудук толлу мохкан ада. Яка унату багаулла. Күшкүнө химин аңнып. Аннуга. Неме бүгүн улу саба кытанан кыддат ден. Онтон хүбечиге кыдында гранга. Онто барыл батлар хепти. Огуну мен оно ылылар кулура. Бевелер кытты. Бүгүн тын нактыр дохайда. Муньяктылар була. Оно муньяктылар дө түлгө муньяктылар дө. Инди кистендер кытталлар. Бу кулура немеге боло болор. Неме бүгүн ыйылы баллар. Бүгүн начинай фермига кытты багалактар элбектер. Мен келендер итле халлар кадагы документ. Документ хумуюта антан катан документ кайыбыт. Кадак защитылары, кадак отторолары, бизнес план кандан отторолары уйенен итле ачылар элбектер. Онтон бии бары кымсы. Эн токтан хагалап кени холовур амбастык кан. Мен бастан хагалап тон ген агам бете олгон токора гыктап ке о кенттен мен кени тугунан бардагам же. Мен туян катырамын. Чотел ба хайстыр кени теремин лади. Ага, агам терем. Эн утумдан кени жолдон халгачы болор. Жолдон халгачы буна. Мен нук. Ага. Мен кетенче 14 жылга начинающий фермер ден программаны бүтүн. Тох гран балтыра миллионга. Самый ырыкканы туугу бити. Антан ырыкканы жана бакла документин кирети хитеген ырыкканы гана баран толубакка кайыкына да эми кеге кай батага ден хок кылабыра. Антан хагала такка баятаттан. Олугустун аяна аны. Идатчы эдер иттен барда документтен келелер. Документа я кайда кайда. Бу документтер куттанмайын. Ол биле оңуратчы телектер балдарын деген кенден бери анда. Ол бу билин, ол гыт күнө ген жаха калан хепте. Бу итни дар. Ил даркам мыт Егор Апанасьевич Борисов 21 мартта Юбел Хамбараннар хепте. Уракта харбыта. Ол гыттылына анан бу ол гыттар ген бары түмсен билин бирок Николукта. Onun bahar kahirin hulgahtarın barıların kereniye bırakın ki tene kadar libin. Onunla bu bırakın ki keren aktivine kıttığınılı. Onunla tögürgüs dolar bu olalar, kürek tehiler bu olalar. Onunla bir hayatın köydürün, kas ulusundan barıdıktan kere, Respublikattan kere kıttan bir hayatın. Sübe amalın ulus ulus atınlık göre cigine hep. Opu da tastağın diye. Opu da tastağın. Kimere gün ayatı canı, kimere taharan kayırını. Cine... Atın sılgıhtar oputların kören, yürelerin kören. Бир өлкөлөт улагатын хепте. Биринке улагат. Ону бебени опыта тастаган, таккан көрөн колос жугас бу центральный районнор көрөктөрүн нады кол. Бедермасын акылдырым. Дойду ийди та. Она ийди Ибраханика бар экелин. Ага менен хылгыттары чүбеле якпыт, кепсет якпыт төгүргөс болгору кетенин кырабы. Николаевич программа чок кетох бар. Кысы бидде күрөшчүлөр бир айтам бери кара бу манна келген кытталарын көрдүк. Кунтудар хүбеви күнөттөн деги из кохонна болтулакын. Колоретинде түнүнө күнүс тегнеге күнө уруна. Эненен онда кулун тутар хүбе бир күнө тарылдан турат. Эте мен абыл батак. Ону корбу хас бу үлө хамнас таккыта уну халлаң деген жөргө үйрө көтөр настроениялана. Итегенге кулура бейил гытар бут келенер түмсеннер параттанлар. Парат болот дейт. Ону катта парат болот. Парад болукта ким багалах келен киттен хеп туу испеген оолдан барта чокадан турар аны багалах дем бул батак сылгыларын кытта калганда улустар кытта сөңнөн турабыт эне парадка кыттандар онтон этелдибин курдук төгүргө столдарга кыттан онун таханан күрөктеге кыттан күрөктеге тоо бар болор өтөрүнөн итинде күрөктеге болор элек аны да эппен белемден ажалдар Келен көрөрүн кратык эми интерес тиханды жону. Ото көрөчүнү бир уже кыттачылар билелер боллага. Ото билелер хепти. Онтон билелерин кудуктон хим бир хылгыга сыгында хогос керек тейле. Ондо келен же интерес тиятты көрөрүн ден бары бу телевизор көрөчүлөрүн рабыт. Онна ити күндөргө бийге бу нине колура табахаттар сиестер болот. Дис табахаттар ол кенттен биги бу хылгыттар күндөрүн тарыхта. Менен колура бу күндөргө хүрдатты хергектик мероприятие бизде терилер турар. Эне же келенге көктөктү кыттын улун жанын рабыт. А то бар келен бу көрөктү хилерге кемер кыттын багарар бул. Эти көрөктү хил кыттар дүнөр спектр батан холдон турар. Эдеттен баарылдан тур аны тыйхасын проленте кытта үлөлөһөмү би баасын турабыт. Касхаманда келен кыттарын элбе хаманда келен кыттыга Onda kalan gece doğuya hınyanan kören isten barakı terin arabıdı.
Оттон иникетин келер хылларга үгөскө кубулар боллар ди. Үгөскө кубулуя холора бадырын чөрөпчүлүгүгөр жорой Романа Кетиш Константинов хакаттан хакайрыктан бастыгы үлөгөр оюн анан чиестен инди күрөктө итерилип төхүддө хеггек болбута. Инде келендер улуста кыттандар хүддөн хаңарын болбуттар ол чечтен быйыл холора ди сөйхан Абдуллан кергетилен кеңедилен быйыл хүддө шөкүрөктө болууга. Сөп күндү ылдытар бутер манна келен бүгүнкү берүүдө кытты бутер мактанабыт. Аха. Сылгыт күнө уну улуктомуту уну буяктар таксыбыттары бия бу сала хайдыргар улук болуп ала деп атта. Унуттон кулун тутар хүбө вирус күнүгөр бу сылгыттар этилери кытты амын уна кулун тутар хүбө вирус күнүгөр келен көктөктү көрөтчү деп буйрутнан кыттын. Уну бу халаны уюкка инген баргыдыңдарымын эге улук үйгөр берини көрсүк көрдүгүт аныскы көрсүк кадерин.